Hai ripengrang, rimchaksotaia video-na. Dakgimin ia video-de saksa mandeni Facebook gita sing·atgipani gimin video tariatenga. Bini laptop-ni keyboard mingsaba kam ka·srangjaengahanagon, password kulinan changjaengahana, maidaken kulignok inemina nia. Iako kulina gita altubegipa mingsa chol donga. Computer keyboard shortcut dongamo. Ia screen keyboard donga. Iako jakkalemina aibana gita man·aigen. Da·o iako mesokatna. Da·ode iako lock ka·atengamo. Da·ode na·a computer-ko lock ka·jok ine chanchibo. Indake computer maiba ia keyboard, screen keyboard dongamo, ino maibana gita man·aigenchim. Banoniko man·gen ine chanchigen, iano ia noksik dakgipao nikengabamo, ia noksik dakgipao. Ino click ka·atabo, ino click ka·on ino ia nikenggen ia on screen keyboard ingipako nikengamo. Ino click ka·atode ian ia screen keyboard nakataigen. Ino type ka·eboha nang·ni maibako, password-ko. Anga ino type ka·atgen da·o angni password-ko ino. Ia nikna gita man·engamo ia. Click ka·enga password-ko, angni password-ko. Da·ode click ka·emina ia noksik dakgipao ino maibateboha changsa ino click ka·aton. Ong·aijok da·ode. Ian on ong·aijokmo password. Dake maibabone. Changja ong·ode comment ka·atebo, anga iko keyboard kulimingna skiataigen, maike tarina anga keyboard. Basakobade ia keyboard-ni rubber-o a·dimu napketani a·selba ong·a, iko anga da·ode kuli mesokatjoa. Iko kuli mesokatgen anga keyboard-ko da·ode kulina aratjaha angaba. Na iko dakanichin direct kulina gita man·aigenmo, maiba password-kode open ka·na gita man·aigen. Da·o angni mesokatgipakon dakemina. Dakgimin ia keyboard gimikan kam ka·srangja ong·ode ide keyboard-de nosto ong·kujawa, indiba ia a·dimu dapketani giminsa ua rubber-o a·dimu dapketani a·selsa kam ka·jaenggen. Dakgimin basakoba anga computer ia keyboard-ko okemingna maibai mesokatna dong, keyboard-ko okrurongiming maidake a·dimu dapketako maibachim mo nosto ong·ako tariachim.